Umbali nomzala wakhe bazijonge ngabomvu iziphumo zabo zematriki njengoko eziziphumo zakuzisa utshintsho ebomini babo. Esisibini siyinxalenye yabafundi abangaphaya kwe-700,000 nabathe bachophela iimviwo zabo zematriki kulo nyaka uphelileyo. Everyone is looking up to you, and like you can't have a low mark on your final exam mark. Like matric is just the final stage of education in high school, and it determines where you're going, whether you're gonna stay home or you're just gonna go to university or you're just gonna laze around the whole day in the house, you know. So the support was there. Classes were going back normally, family was supported. It was a great year, like like matric and stuff, like Ngaphandle kwe-COVID-19, omnye umngeni ojongene nesebe lemfundo esisiseko kukhulelwa kwabantwana besikolo, kwaye oku kukhokelele ekubeni eli sebe limisele umthetho omtsha nofuna izikolo zizixele iziganeko zokukhulelwa kwabantwana emapoliseni. Who is going to be looking after these young children who themselves now have young children? So the minister is correct that all of us have to step up and make sure that learners are given the not only knowledge but the personal confidence as women to be able to make choices. Nangona izinto bezinzima kwicandelo lemfundo kule minyaka emibini, kodwa kukho ithemba lokuba izinto ziza kuba ngcono kubafundi balonyaka bematriki.